Sabbaññutañāṇo dhammo การนะครับ ได้จุดเทียนเงินเทียนทอง และจุดธูปเทียนกราบนมัสการ Sammāsambuddhassa, sambuddhassa bhagavato dvīsatisahassake hantu asesato sambuddhe ca nimmalaṃ tasadā saṅkhattaṃ taṃ sugantaṃ buddhasmiṃ dullabho pāṭasatthuno bhikkhusaṅghena saddhiṃ tañce atha kho cāyikānaṃ devā samāgatā āgeva aparājitasaṅghaṃ hetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitā. Puriso sammiñjitaṃ vā bhante bhagavantaṃ ผู้มีเกียรตินะครับ ได้ถวายจตุปัจจัยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพุทธมนต์นะครับ เรียนเชิญนางจันทิพย์ Petānaṃ upakappati, icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā. Dīghā